Guys, ketemu lagi di channel Saskya. Hari ini aku mau bikin slime. Ini contoh slime-nya. Ada dua ya. Nih. Nah, sekarang kita bikin kayak lampu. Bisa nggak sih? Oke, aku pakai yang ini. Oke, aduk. Pakai air nggak sih? Tunggu. Air. Hah? Kok jadi? Makanya aku malas pakai air. Nih, hasilnya ada airnya, tapi belum terlalu jadi. Oke. Kasih slime activate. Kita cek. Mudah kan? Aku nggak terlalu banyak bahannya. Aku nggak pakai warna. Ini aja udah bagus hasilnya. Aku suka. Tapi dia lengket. Si sticky. Let's go. Oke, aku campur. Begini. Oke, mau bikin. Gak usah pakai air ya. Aku mau bikin slime biasa. Segini aja lemnya. Dikit-dikit aja. Dikit aja. Nih. Enggak sih. Nih, aduh. Nih. Oke. Aku bakal ngasih Clean and Clear facial wash. Aduk sampai dia merata. Sampai warnanya putih. Seperti gini. Parfum. Oke, sekarang aku mau bikin tanpa warna. Sekarang pakai slime egg. Dikit-dikit aja dulu. Nanti dia nggak jadi. Nih. Segini. Ini tuh nggak terlalu ada warna.
Oke, ini taruh di sini. Aku bikin lagi pakai clear glue. Masih clean and clear shell wash ya. Sampai merata, sampai warnanya putih. Aduh, putih enggak sih? Maaf, aku sembunyi. Kurang. Harus banyak ya. Sampai begini warna putih. 2 parfum. Aduk. Ketiga slime buat tetes mata. Kalau nggak bisa pakai slime egg. Nih bisa. Yes, tapi masih nggak jadi. Lagi nggak bisa. Kalian bisa pakai Insta. Aduh. Boleh pakai gom, tapi aku enggak. Ini warna putih. Oke. Aku mau bikinnya dikit-dikit aja. Udah segitu. Aku menghemat. Aduk. Aku pakai warna. Mah, kebakaran. Nih, semoga bagus. Like, comment, and subscribe. Dadah.